Dati sports tourism itat nga kaslang isuti makit kita mi nga mesa nga kaslang effective nga talaga nga maka-imbitar kamet iti umay because they are a community. The athletes in different fields, they form a community, and for that no agpa-event da when no adda digiti pasalip nga organizen da talaga nga umayda atendaran, talaga nga umayda, which is actually being manifested kaditi na udi nga national competition. Nakita tayo kay Tour of Luzon, nakita yung met apo imayda ket ka krisis kadagita nga time ngem they were able to still come and still participate ka DJ competition da despite ka DJ struggles nga ana, because we saw already that their community is very tight, and you know sa balilat tano passion mo nga min nga talaga met ni Job Obraem ket talaga nga ipandamet nga rik na nukwalat ta. Actually, we are very open to any one particular apo amin nga digitay mga yat nga umay met mangi datag iti proposal nga i-review tayo ket everybody is welcome iti amin nga kategorya. Haan lang isuna nga tay mapilpili no diket di adalaket di napintas nga proposal da maiornos tay laket di schedule tayo adalaket di means tayo nga makapag-implement wenno makapag-hold wenno makapag-support or uray partnership ket na we welcome digijay nga gakat no kaapo.